Certaines histoires d'amour ne commencent pas par une rencontre. Elles commencent par une sensation. La sensation étrange que quelqu'un va entrer dans votre vie et tout déplacer. Cette nuit-là, la mer était en colère. Le vent frappait les quais. La pluie effaçait les lumières du port. Et pourtant, Quelque part, une histoire naissait déjà. Léa venait d'arriver dans une nouvelle ville. Une valise dans une main et dans l'autre, pas de projet clair, pas de promesse. Juste un souffle court, comme après une longue course. Elle disait qu'elle avait besoin de recommencer. Mais en vérité, elle avait juste besoin de respirer. Dans un carton, elle retrouva une vieille photo. Elle la regarda quelques secondes, sans sourire. Certains souvenirs ne font pas pleurer. Ils fatiguent. Elle hésita. Elle la rangea. Pas prête. Pas encore. Le soir, la ville portuaire brillait d'une lumière fatiguée. Léa sortit marcher, sans but, juste pour ne pas rester seule. C'est là qu'elle entendit la musique. Un piano. Pas parfait. Pas spectaculaire. Non. Une musique qui ressemblait à quelqu'un qui parle tout bas pour ne pas se briser. Elle s'arrêta devant un petit bar. Et elle entra. Adrien jouait seul. Il ne jouait pas pour l'argent. Il ne jouait même pas pour les gens. Il jouait comme on écrit une lettre qu'on n'enverra jamais. Ses doigts glissaient sur les touches comme s'il cherchait une réponse. Léa resta immobile. Et au moment où il leva les yeux, il le regarda. Ce n'était pas un coup de foudre, c'était autre chose, comme reconnaître un visage déjà vu dans un rêve. Elle s'approcha sans réfléchir, comme si la musique l'avait tirée jusque-là. Je crois que j'ai déjà entendu cette musique. Impossible. Je ne la joue jamais deux fois pareil. Elle hésita, puis dit ce qu'elle ressentait vraiment. Alors pourquoi j'ai l'impression qu'elle me connaît? Parce que certaines musiques ne parlent pas aux oreilles. Elles parlent aux blessures. Silence. Léa s'assoit près de lui. Ils parlèrent longtemps. Pas de grande confession. Pas de promesse. Mais quelque chose de rare se produisit. Ils riaient facilement, comme si leur corps se souvenait de ce que ça fait d'être bien, sans danger. La pluie frappait les vitres. Le bar se vida. Eux restaient, tint. Et puis, il y eut ce moment, un moment qui ne se décrit pas avec des mots. Juste des gestes, leurs mains proches, sans se toucher. 2 respirations dans la même pièce. Et cette question silencieuse, est-ce que je peux m'approcher sans te faire fuir? La mer était noire, immense, vivante. Ils marchaient côte à côte. Pas trop près, pas trop loin. Comme 2 personnes qui apprennent à faire confiance à la beauté d'un instant. Le vent souleva les cheveux de Léa et les posa sur son visage. Adrien leva la main, hésita, puis les repoussa doucement. Ses doigts frôlèrent sa joue. Le silence devint brûlant. Si je t'embrasse, tu vas disparaître demain? Je crois que je suis déjà en train de rester.
I love you. I love you too. Une nuit sans l'électricité. Une seule bougie éclairait la pièce. Et dans cette lumière fragile, ils se regardèrent comme si tout pouvait s'écrouler. Tu sais ce qui me fait peur? Moi? Non, le calme que je ressens quand tu es là. Ton cœur s'emballe pourtant. C'est parce qu'il comprend avant moi. Ils se rapprochèrent, les yeux dans les yeux. Deux souffles, une même chaleur. Cette nuit-là, ils cessèrent d'être deux inconnus. I love you. I love you too. You're my everything. And you're mine. Forever. Mais l'amour n'arrive jamais seul. Le lendemain, en sortant de son travail, Léa s'arrêta net. Quelqu'un l'attendait. Un homme. Son passé. Et à cet instant précis, sans qu'Adrien ne le sache encore, leur histoire venait de changer.